dawnsio ydych chi. Ydych chi'n barod? Ydych. Ni'n mynd i gael lot fawr o hwyl ysbri, ffrindiau. Ydyn wir. Ni'n mynd i ganu, dawnsio a cael lot fawr o hwyl ysbri. A mae Siani Sionc yn hapus iawn. Oherwydd mae'n wythnos yr Eisteddfod. Ydy. Felly ydyn ni'n barod i ganu a dawnsio? Ydyn. Reit, ni'n mynd i ddechrau gyda un o hoff ganeuon Siani Sionc, sydd helo ffrindiau sut wyt ti, mwyn dweud helo mawr i bawb yn y byd i gyd. Ydyn ni barod? Offa ni felly? Reit, ydyn ni barod ffrindiau, ni'n mynd i ganu mor uchel y gallwn ni iawn. Helo ffrindiau sut wyt ti? Helo ffrindiau sut wyt ti? Helo ffrindiau sut wyt ti? Da iawn diolch. Da iawn, a dwylo i fyny! Helo ffrindiau sut wyt ti? Helo ffrindiau sut wyt ti? Helo ffrindiau sut wyt ti? Da iawn diolch. Wel, da iawn ffrindiau, clap mawr arbennig. A nawr, ni am ganu can fach o'r enw Siani Sionc. I Dawn, mi welais Jack y Do. Felly fyddwch chi'n nabod y Dawn yma, ond falle ddim yn siŵr o'r geiriau. Ond y cyfan sydd angen chi wneud ffrindiau ydy dilyn Siani Sionc. Dilyn Siani Sionc gyda'r symudiadau, a fyddwch chi'n nabod y dan yn iawn. Ydyn ni barod? Ni'n marcho. Off ni! Helo sut ydych chi? Ffrindiau gorau'r byd. Mae Siani Sionc yma nawr yn barod i'ch ddifannu chi. Yn gyntaf nidwn ni fyny, ac yna nôl i lawr, ac yna nidiwn rownd a rownd, ac yna nôl i lawr. Da iawn! Arbennig! Chi'n nabod y gana nawr hefyd? Gret! Nawr, fel nes I sôn yn gynt, mae Siani Sionc yn hapus iawn. Chi'n gweld fi'n gwenu? Allai weld chi'n gwenu adre? Dewch weld eich gwyneb hapus chi. A beth am weithiau o eich gwyneb trist? Ddim yn aml falle, ond beth am eich gwyneb trist? A beth am eich gwyneb swnllyd? Beth ych chi'n neud pan ych chi'n swnllyd? Mae Siani Sionc yn gweiddi, hooray! Allwch chi wneud hynny? Dewch eich clywed chi? Hooray! Wow, fi'n clywed chi! Ac yna weithiau dwi'n tawel. Ydw wir. Felly, y gan fach nesaf yma, ffrindiau, ydy Mr Hapus. Ydych chi'n nabod y gana? Mr Hapus ydw i. Ha ha ha. Felly mae angen I chi wenu a chwerthin. Ydyn ni barod? Os ydyn ni gallu? Barod? Chwerthin. Ha ha. Mr Hapus ydw i. Ha ha ha. Mr Hapus ydw i. Ha ha. Mr Hapus ydw i. Mr Hapus ydw i. Mr Hapus ydw i. Ha ha ha. Oh na, Mr Tristol. Mr Trist ydw i. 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 Nesa, mae Mr Swnllyd. Hooray! Barod? Mr Swnllyd ydw i. Hooray! Mr Swnllyd ydw i. Hooray! Mr Swnllyd ydw i. Mr Swnllyd ydw i. Mr Swnllyd ydw i. Hooray! Wow, ni'n fod yn dawel. Mr Tawel ydw i. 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 O, mae hwnna'n sport, ond mae well gyda Siani Sionc I fod yn swnllyd! Hooray! Mr Swnllyd ydw i. Hooray! Mr Swnllyd ydw i.
Hooray! Mr. Sionc ydw i, Mr. Sionc ydw i, Mr. Sionc ydw i. Hooray! Wow! Da iawn, ffrindiau, hwnna'n lot fawr o hwyl a sbri doedd. Oedd yn wir. Nawr, ffrindiau, oedd hwnna'n lot o hwyl, mae Siani Sionc wedi colli ffrind annwyl. Ti wedi colli Jack Do. Ydych chi wedi gweld yn rhywle? Ydych chi? Mae angen help arna i edrych am Jack Do. Allwch chi wneud hynny adre? Gallwch? Diolch, ffrindiau. Y cyfan fydd angen gwneud iawn ydy rhoi eich goggles hyd ymlaen fel hyn. Dychwel eich goggles chi. Da iawn. Wow, reit e. Eich goggles hyd ymlaen iawn. Ac yna, ni'n mynd i edrych am Jack Do. Edrych fyny fri. Edrych lawr i'r llawr. I weld lle mae Jack Do. Wir, felly mae'r gan yn mynd fel hyn iawn. Ble mae Jack Do, ble wyt ti? Ble wyt ti? Ble wyt ti? Ble mae Jack Do, ble wyt ti? Ffrindi fi a ffrindi chi. Yn syml fel yna, ond mae angen i ni edrych am Jack Do. Ydyn ni barod? Ydyn? Reit e. Y cyfan fydd angen chi wneud, ffrindiau, ydy rhoi eich goggles hyd ymlaen. A chofiwch, mae Jack Do yn ligo hedfan fyny fri. Tu allan. Ydy hedfan yn gyflym. Ac weithiau mae'n hedfan yn agor. Ydy. Felly goggles ymlaen. Off ni, ffrindiau, edrych. Ble mae Jack Do, ble wyt ti? Ble wyt ti? Ble wyt ti? Ble mae Jack Do, ble wyt ti? Ffrindi fi a ffrindi chi. Ble mae Jack Do fyny fri? Fyny fri, fyny fri. Ble mae Jack Do fyny fri? Ffrindi fi a ffrindi chi. Jack Do! Jack Do! Chi'n gweld y ffrindiau? Ni'n ni ganu unwaith eto felly. Ble mae Jack Do, ble wyt ti? Ble wyt ti? Ble wyt ti? Ble mae Jack Do, ble wyt ti? Ffrindi fi a ffrindi chi. Mae Jack Do fyny fri, fyny fri, fyny fri. Mae Jack Do fyny fri. Ble rwyt ti, Jack Do? Jack Do! Jack Do! Ble wyt ti, Jack Do? Ffrindiau, unwaith eto. Ble mae Jack Do, ble wyt ti? Ble wyt ti? Ble wyt ti? Ble mae Jack Do, ble wyt ti? Ffrindi fi a ffrindi chi. Mae Jack Do fyny fri, fyny fri, fyny fri. Mae Jack Do fyny fri, ein ffrind bach ni. Jack Do! Jack Do! Ble roi ti, Jack Do? Jack Do! Dwi yn fan hyn! Ble roi ti? Fan hyn! Draw fan hyn yn le? Draw fan hyn! Jack Do! Graw! Drych pwy si ma, Jack Do, beth o'i ti'n neud? Graw! Helo, Siani Sionc! Graw! Jack Do? Oedd e eisiau bod ni'n canu ni welaeth Jack Do iddo. Wel, beth amdani, ffrindiau? Fi'n barod? I welaeth Jack Do yn eistedd ar y ben to. Hedwen ar ei ben a dwy goes bren ho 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 ho. Yn canu ho ho ho. Yn canu ho ho ho. Hedwen ar ei ben a dwy goes bren ho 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 ho. Jack Do! Canes ti ofyn yna ni? Do, Jack Do! Grawc! Nawr te, Jack Do, pa gan hoffe ti ein bod ni'n canu? Troi ein dwylo. Fi'n hoffi'r gan yna. Jack Do yn hoffi troi ein dwylo, troi ein dwylo, a throi, a throi, a throi fel hyn. Fi'n nabod y gan na, Jack Do, ydw i. Hoffe ti ganu gyda ni? Ie? Dim problem, ydyn ni'n barod, ffrindiau. Ni'n mynd i ganu troi ein dwylo, a throi, a throi, a throi fel hyn. Ac yna beth sydd wedyn, Jack Do? Curo dwylo, curo dwylo, ie'n wir. Ac yna, chwifio dwylo, chwifio dwylo. Da iawn, ond... ni'n ddechrau'n araf, ac yna mynd yn gyflym. Barod? Troi ein dwylo, a throi, a throi, a throi fel hyn.
Curo dwylo, a chlap fel hyn. Chwefio dwylo, a chwefio fel hyn. Nawr, Jaco, ni fi eistedd yn hyn gyda'r ffrindiau. A ni'n mynd i fynd yn gyfle yma. Ydyn, ydyn ni'n barod? Ww, troi! Troi ein dwylo, a throi fel hyn. Curo dwylo, a chlap fel hyn. Chwefio dwylo, a chwefio fel hyn. Hwna'n dda, ffrindiau, ond ni'n mynd i fynd yn gyfle yma. Barod? Off â ni! Troi ein dwylo, a throi fel hyn. Curo dwylo, a chlap fel hyn. Chwefio dwylo, a chwefio fel hyn. Da iawn te! Ni yn mynd i ganu can fach nawr am yn ffrind fach arall hi. Ie wir, a nifael arall sydd yn ffrind mawr i Siani Sionc ydy... Dewch gyda fi. Lew i ti, Mr Crocodile. Oh! Hello, Mr Crocodile. Ydych chi'n gweld y ffrindiau? Ydych chi? Wel, hello, Mr Crocodile. Sut wyt ti heddiw? Oh, a mae Mr Crocodile yn hoffi nofio yn yr afon, ffrindiau. Ydy wir ydw ti, Mr Crocodile? Hoffi nofio yn yr afon. 5 crocodile yn nofio yn yr afon. Barod? Mae angen i chi fod yn crocodiled mawr. 5 crocodile yn nofio yn yr afon. 5 crocodile yn nofio yn yr afon. Nofio ddyn o dan y dŵr. Dim o 4 crocodile sydd ar ôl. 4 ar ôl. 4 ar ôl. 4 crocodile yn nofio yn yr afon. 4 crocodile yn nofio yn yr afon. Nofio ddyn o dan y dŵr. Dim ond 3 crocodile sydd ar ôl. 3 ar ôl. 3 crocodile yn nofio yn yr afon. 3 crocodile yn nofio yn yr afon. Nofio ddyn o dan y dŵr. Dim ond 2 crocodile sydd ar ôl. 2 ar ôl. Cofiwch yn mynd y crocodiles mawr. 2 crocodile yn nofio yn yr afon. 2 crocodile yn nofio yn yr afon. Nofio ddyn o dan y dŵr. Dim ond 1 crocodile sydd ar ôl. 1 ar ôl. Barod? 1 crocodile yn nofio yn yr afon. 1 crocodile yn nofio yn yr afon. Nofio ddyn o dan y dŵr. Splash! Dim ond 1 crocodile. Mr Crocodile! Mr Crocodile! Oh, Mr Crocodile wedi mynd i fwynhau yn yr Eisteddfod i weld beth sydd mlaen yn yr Eisteddfod yr wythnos hon. Ie, ar y we, ydy wir. Felly, beth am i ni nawr, ffrindiau? Dweud hwyl fawr wrth bawb. Hwyl fawr, ffrindiau, hwyl fawr, ffrindiau, hwyl fawr, ffrindiau. Mae'n amser dweud hwyl fawr. Twdalw! Twdalw a bantani, bantani, bantani. Twdalw a bantani, mae'n amser dweud hwyl fawr. Hwyl fawr! A diolch yn fawr am ymuno. Hwyl!